oto parkir di tapi jalan, tolong dipindahkan otonyo ka labuah Lamunai. Yang dari parantau, pertamo kami mengucapkan selamat datang di kampung halaman. Selamat datang di kampung halaman. tagak manyambah. Ampunlah ambo dek nan basamo. Buruang murak jo buruang nuri, manari-nari ado pahana. Siriah galak pinang manari, mancaliak rombongan. Adok dek kami si pangkalan, kapado rombongan nan tibo. Jamu nan datang, adokkan siriah jo carano, siriah sacabiak pintak dikunyah. Betul, Pak. Hah? Pinang sagantuk pintak dimakan, sananglah hati si pangkalan. Kini ko baa hanyo lai, di ateh hari nan kini ko, sadangnyo rancak bungo kambang. Weh, makan, weh. Dak buliah. Sadang angin lai salasai. Jalo taserak, ikan tibo. Makan, weh. Bakso. Sarai. Kan lupo buliah. Tingga lai kampuang, kan nak baliak lah kau kalau kunyah. Yang dari parantau, pertama kami mengucapkan selamat datang di kampung halaman. Selamat datang di kampung halaman.